Agung pasek muang bendésa. Oh, cening, cening pertisantanan bapa I Wayan Makejang. Pamekas pasek muang bendésa cening. Kéto pada wedang ngapucangai. Renteh pawecanan bapa sing jadilin cening, patut, patut déwa ngamargiang swadarmaning pinaka bujangga wiadin pandita cening. Apa kéto witing brahmana jati? Reh Arya Tatar. Napi kawanan bapa ngrentekang pawecana sakadi asapunika, wit sangkaning déwa, mula, mula tosning brahmana jati, wurwaning pertisantanan sira Arya Tatar. Muh rikalaning kapejahan wenang winungkusan ruaning gedang kaiki. Nah, cening pasek muang bendésa, piteket bapa tekéning déwa, rikalaning i déwa katibén lampus, patut, patut déwa, katatakin utawi bungkus, anggén daun pisang kaikit. Mangkon kéto prasanaku, ayu lupa, ayu lali ring pideketku. Ah, cening pasek muang bendésa, I Wayan Makejang. Kadi asapunika nyén piteket bapa tekéning déwa, tusing pesan nyén déwa, dadi lali, dadi lipia. Maka cihna kita pratisantananku. Suwirih ento pesan nyén déwa pasek muang bendésa, maka cihnaning pratisantanan bapa. Apa rikuna dong kita wau metu ginelar waning gedang kaiki. Napi kiawanang kadi asapunika cening, duk kiane malu tatkalaning pamijilan déwané matatah antuk daun pisang kaiki. Mangkana kawetamaning wangsantu. Oh, ayu lupa, ayu lali ring kawangsantu. Ing pasek muang gedé Déwa. Kadi asapunika pisan kautaman pamijilan déwané, durunganing sing dadi déwa. Unang kita hanyisyani, apa kita aku. I Déwa patut, patut pisan. Anyisianing suwirih I Déwa mula wit patisantanan bapa cening. Amung pasek muang bendésa. Oh, ayu lupia ring kahyangan tuh. Ning pasek muang bendésa Déwa. Pirengang piteket bapuné. Tusing pesan nyén Déwa dadi lipia, dadi sap tekéning kahyangan. Maka ring Lempuyang. Napi luir sané rentekang pawecanan bapa pamekas driki ring Pura Lempuyang? Ring Besakih. Lanturang bapa pawecanan bapané driki ring parhyangan ring Besakih. Ring Pondok Dawa muang ring Sila Yukti. Tur maning driki wénten parhyangan sané patut sungsung déwa, driki ring Pondok Dawa saha ring Sila Yukti. Yan kita lupia ring kahyangan to. Nah, keni pét paradé jani déwa. Kali lupia tekéning kahyangané dukuné. Wastu kita tan anut ring apasanakan. Ora sida nyana déwa katibén sang kala, tusing, tusing déwa anut ring sajeroning pakulawargané déwa. Tan wus amangrunda. Tusing suud-suud nyana déwa katibén pakéweh ring sajeroning kulawargané déwa. Tan mari acengiling ring apasanakan. Ora maning déwa setata mapitungkas ring sajeroning pasemetonané déwa. Sugih gawé kirang pangan. Tur maning mapuara pisan jening. Santengé déwa makarya, tuyuh, tuyuh déwa makarya, tuna merta sané tunas déwa, kéto puarannya. Tan papegatan gering, surut kawibawan. Ora maning déwa, tusing ja suud-suud, katibén kasangsaran, pageringané déwa jeneng. Katemah dening buta kala denga. Winan pada sida ki déwa katibéning wastu buta kala denga ika jeneng. Mangkana piteketku ri prati sentana. Wah, kéto, kéto pesanné. Piteket bapané tekéning déwa, pasek muang beres. Kapratisténg prasasti, sinuhun dé kita prasama. Adi asapunika munggah ring sajeroning prasasti patut, patut. Sungsung i déwa, sungkem i déwa, ajak makejang. Kita tan wenang piwal ring piteketku. Ila, ila dahat. Ayu lupia, ayu lali. Yén pasek muang bendésa berti sanan bapa déwa, tusing pesan nyadi déwa, dadi pungkas, dadi piwal, ring renta pawacanan bapa. Muah yan kita pageh ring piteketku. Yén pada ajak makejang, yéning gumanti déwa suba prasida pageh ring piteket ring renta pawacanan bapa. Moga-moga tan wus kita amangguhana dirgayusa, amangguh wirya guna, guna mantra sidi mujah. Wastu prasida Déwa ngemang terahajengan. Asing sané baosang Déwa mapikolih tur maning sida kabaos. Jada duraka asihin ya dibya guna susila puruh ing ayu. Tur maning prasida Déwa karokah kasumbung ring jagat. Tur maning kasih dening Ida Sang Hyang Parama Kali. Dibya guna. Mangkana cihnayang lebih. Yén pasa wang Ganesha Déwa ajak makejang sané prasida rauh mangkin. Kadi asapunika munggah tur maning kasurat ring sajeroning lebih. Om kesama swambam jagat nata sarwa papa hitangkara sarwa karya sidam deki pranamya surya swayam. Om Santi, Santi, Santi. Om.